Ovdje štance. Božić ide na put da vidi cijeli svijet. Navio je sad da zvoni u pola 5. Krenut će lagano čim svane zora. Raspoloženje je sjajno, počinje avantura. Božić se uputio da vidi cijeli svijet. Nije ni slutio, raširila se vijest. Skupilo se društvo da ga isprati i da mu poželi da se srećno vrati. Božić je krenuo na daleki put i kartu je poneo i šeširit šut. Prvo piramide, a onda do mora, do kineskog zida, planina i gora. Voleo bi jako da vidi karneval, a onda polako da stigne na bal. Do Eifelovog tornja, do belih medveda, gde kanjon odzvanja i do velikog grada. Božić je krenuo u velikom sjaju, ali dan je brzo prišao svom kraju. Malo po malo, šta se tu može? Sutra će možda uzeti mnogo brže. Ćao drugari, gledajte nas opet i kliknite subscribe da vidite i ostale naše pesme.